Jambujala block ni bisungo khopjaknai gurilai kamini Sorbajoi Riang bini soikani thai tongmawa 2008 ni simi chengai bisi brum brum no pholkai bathai phalai nok nukhung choli thangai mano henei sawai khnaraga tei sorkarni thani kisa misa chuba chuman ka tei omo pholno kwbangkok bazar poti phalai no tongo henei sawai khnaraga tei bini mo pholkainani chengphro jotoi rangni mare 1 lakh ni simi chengmani tabukhe bosoro 3 lakh hai kamai khlai tongo hinei sawai khnaraga tei abono karibote bosaka tipra hastini joto tipra sarokno bo kokkusar kha haino achuguita tongdi angje samung khaima haikeno norokbo kisa misa samung khlai aji di hinei bo kokkusar kha naine di lukuni kokok prokok tumani mangpliwo Kani rok omo polsajang nai khlaikya soikani bahai bazar poti rok da phalai tongna bo bahai ke phal bazaramne paikari tongna tilamo bazar office ke tilamo bazar poti busrok man phalmani bisingte pray 6000 bazar wasiti khlaikya busrok kharas khlai kai khina nangmo 1.5 lakh taka mutun taka 1.5 lakh mutun taka na engka tabo phalman bisiteng busrok kakhna 3 lakh rupiah kha 3 lakh rupiah sorkarni thani kuno rok da mangkha tuin ব্যবস্থা khlai mangkha te busli mangkha asmita saidyo bate to bo mo thaite jaga ka bo jaga gurilai nang kai mani bisingtei lukurok baksa mo ke kai mi yang chong ti prasa tong phano aboro nung tam kasarna musung abo jaga bu tui ganang nana tui ni subida nana abo tui subida ke kai mi ya haita oma hake khlaiman bisingtei ni songsar ka bahke choli daman o phalman bisingtei motamuti na hai chal makata motamuti soliman na nin mungkhe Sorbajoi Riang nung da kai nung kai na